Caan ṭha, caan duhnung a kan petu, a kan zaangfahtu Bawipa min thangṭha ko seh. Thawngṭha ngaitu khua zaram kip i a ummi Pathian dawtmi fahniang hna, hika hmun in kan ngeihchun kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna, nan cungah daihnak um ko seh. Shalom. Bible cathiang kan rel lai. Efesa dal hnih a hme pariat nak hi pariat pakua. Efesa dal hnih a hme pariat pakua. Nannih cu vel an ngeih hna caah an kham hna i khamnak nan hmuh cu amah nan zumnak thawngin a si. Khamnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. Hi kong ah hin nan i porhlaw khawhmi zeihmanh a um lo, zeicahtiah nanmah ṭuannak thawngin nan hmuhmi a si lo. Hebru Hebru cakuat dal hnih a hme pathumnak ka rel rih lai. Hebru dal hnih a hme pathum. Kannih nih khamnak hi tluk a nganmi hi zeirel loin kan um ahcun zeitluk in dah dantatnak cu kan luat lo chinchin lai. Hi khamnak cu a hmasa bik ah Bawipa hrimhrim nih khan a than i a theimi hna nih khan a thanmi cu a hmaan tiah an kan chimh. Hi tluk i a nganmi khamnak Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thawngṭha kan i hrawm dingmi cu khamnak thawngṭha timi si lai. Thlacamnak kan nei hmasa ta lai. A ṭha tuk hringhranmi kan cungah zaangfahnak le vel i a khatmi kan Pa kan Pathian nihin ni tiang mithiang hna lawr lo i na umnak cu mi pakhat hmanh an tlau ding na siang lo e mi vialte nih khamnak hmu hna seh timi cu na tinmi a si. Hallelujah! Cu bantuk i mi sual bik zong a kan dawtu, a kan zaangfahtu le a kan siaherhtu Pathian na si caah na min thangṭhat ko seh. Cucu mi tampi nih zei rel lo in a konglam tuanbia bantuk in ka rak theih cang za ko lo maw ti khin an ruah i a si naisai lo e. Kan cohlan cu na kan siaherh peng. Atu ah kan ram kan miphun lakah hruaitu thok in kham a fiang tuanbia bantuk i thluak fiannak lawnglawng i a fianmi an tam tuk rih. Nun i a co taktak lomi an tam tuk rih. Cucaah Thiang Thlarau nang khamnak thawngṭha a kan fiantertu na si caah a theitu a ngaitu vialte sinah Bawipa na thil ti khawh a thar in van tunter ko sawh. Kan ngaih dingmi khamnak thawngṭha le kan nunnak kan caan nangmah ta si na sunparnak ah kan hman piak ko sawh. A kan khamtu Jesuh min lunglawm tein na sinah thla kan cam Pa Pathian. Amen. Khamnak thawngṭha chim loin zumtu nun ka cawnpiak bal lo. Ka lung chungah hin a rak chuak lengmang i vawleicung i thlarau pa pakhat i an ruahmi Pathian nih biatak te a hmanmi Charles G. Finney Bible sianginn pakhat ah thawngṭha chim ding in an auh i sianginn an luhka kha si i cu sianginn ngakchia ngakchia hna nih khamnak thawngṭha thei hmasa seh, an theih hnu ah theology an cawn ah a ṭha deuh lai tiah an ruah i zarhkhat chung thawngṭha chim ding an auh. I cu sianginn president le faculties hna nih an ceih hmasa. Fini cu a ra lai i khamnak lo te a cawnpiak ko lai. Pathian nih vawlei mi a dawt tuk hringhran caah ti lai i dang deuh chim ding in ti usih. I chim hlah van ti cu a ṭha lo i tihin kan ti lai. Keimah president pa nih keimah ka chim lai ti. A rak phan cang i an sianginn ah cun a luh hlan ah office ah cun an ṭhu ṭi. A von hal cang siaci nih Atu tan hi fini zei theology kong dah chim ding ah na lung ah chuak? Zei bantuk theology a van ti? President pa si. Ka lung chung a chuakmi cu khamnak hi si ko ve ti. Theology kong zong ka chim lai. Nan dihlak i kham nan fian taktak hnu ahcun theology kong zong ka chim lai a ti ṭhan. Chim duhmi cu nanmah cawnpiaktu zong kham nan fiang lo. Nan thluak lawng a si a tinak si. Cucu Billy Graham nih a sermon kong i a chimmi si. Amah hrimhrim zong hi 2007 ah vawleicung thlarau pa spiritual father sinak laksawng an pek. Upatnak laksawng an pek i kum 60 leng thawngṭha na chim cang i Pathian nih vawlei cung mi a dawt tuk caah na ti lengmang i atu ah chuak ṭhan law zei kong dah na chim te lai? E, kei ka caah cun maw u le nau hna, van Pathian nih a sermi minung hna an sual tuk ruah amah bak minung ah khin a cang i misual ah minung ah a cang i sertu cu sermi ah a cang i a kan kham timi tluk i dawtnak cu tluk i theology sang le thuk a um lo keimah caah. Cucu a sang cem. Misual caah nun a pek i hremhmun tla dingmi vanram an luh khawh nak dingah timi tluk i a thuk le a sang le a sungmi Pathian biadang theology ka thei lo ti. A si taktak. Kan ram, kan Lairam ah hin cheukhat le bang cu sual kong a kan ning tuk a kan sim. Evangelist an rak tlong i Eden an ti lengmang, a nan tlau nan thi an ti lengmang timi hi Satan nih mi lung chungah rian a ṭuan ruangah a si. Satan pa nih a ṭih cemmi cu amah ngian tlaih khi si, a tinmi tlaih khi si. Cucu zei van in thlak a si i Eden dum ah khin lut riangmang in minung cu a hlen i minung sual kong an sinak thei ti lo ding i a va hlennak kong khi a si i cu kong va tlaih i Satan rianṭuannak va tlaih i Khrih rianṭuannak chung i luhpi ding khi a duh lo tuk tikah Satan nih hmunhma a lak tawnmi cu Bible tam deuh a cawngmi hna Bible sianginn ti bantuk ah khin hmunhma a lak i cu hmun cun mi tam tuk a hlen lengmang. Ṭih a nung taktak, ṭih a nung tuk. Cun ah Bawipa Pathian nih dawtnak in a fapa ngeihchun a kan pek. A fapa ngeihchun Jesuh nih cun zaangfahnak vel in a kan kham. Thiang Thlarau nih a thil ti khawhnak in cu khamnak cu a kan fianter, a kan coter. Titus dal thum a hme panganak ah khamnak khua a khamtu cu Pathian a si i a ṭuantu cu Fapa Pathian a si i a kan cotertu cu Thiang Thlarau Pathian a si. Minung cu Satan hlennak ruangah sual ah a tlu cang i zeitluk tiang in dah a tluk cang tiah cun Pathian aw thei kho ti lo, Pathian kawl kho ti lo, Pathian thim kho ti lo, Pathian zum kho ti lo tiang in a tlu cang. Cu bantuk i a tlu cangmi cu Thiang Thlarau rianṭuannak thawng lawnglawng in Pathian a zum khawh, Pathian a thim khawh, Pathian a tlaihchan khawh, Thiang Thlarau bawmhnak lawng in. Minung nih Pathian kan zum kho lo ti lawng hi a tling lo. Thiang Thlarau um lo in kan zum kho lo. Thiang Thlarau bawmhnak thawng in kan zum khawh, kan chim khawh. Cu sual a tlu cangmi cu Rom dal sarih a hme hlei riatnak ah thil ṭha tuah duhnak cu nei na tein tuah khawhnak ka nei ti lo Paul nih a ti bantuk in thil ṭha tuah cu kan duh. Rawl ni 40 ul khomi si kan duh. Kan tuah kho lo. Sifak hna nu le pa a nei lomi hna ngakṭah fa hna khi daw i anmah hna cawm cu kan duh. Sinatein kan tuah kho lo. Innpa a dawtu mi sualnak a ngaihthiam khotu si cu kan duh. Kan ngaithiam kho lo. Fale nih tlaihchan ngai bochan ngaimi nu le pa si kan duh. Nu le pa ṭha si kan duh natein fale caah kan tlin lo. Kan ti kho lo. Nupa zong zohchun tlak nupa si kan duh. Asinatein kan tuah kho lo. Kan Khrihfabu zongah an ni ṭheo cu tiah an zohchun awk tlak sining kan duh. Kan duh natein kan tuah kho lo. Ṭhat duh natein ṭha kho lo. Minung cu mu ṭhat duh natein ṭha kho lo. Sual peng duh zong i sual peng kho lo mi kan si. Zu ding mi zong khi zu set an ding kho lo duh kum khat khi nemmam an van ding lai an van i chiah lai i chun chun zan zan a ding mi le bang cu thla khat an i chiah cun an thisen nih a chei ti lo. An i din lai zarh khat zarh hnih maw thla khat maw khi khi kan u kan pu kan pa zu a phiat cang a ṭha tuk ti a lomnak bia an phiat a si lo. An thisen nih a chei ti lo an i din kha si. Tlawmpal an i din. A rauh hlan ah an ṭhuat ṭhan ko lai. Hmm. Ṭhat a duh tuk natein a ṭha kho lomi mi zaangfah le mi bawm khotu si ding duh ngai i a si kho lomi kan si. A tuah kho lomi kan si. Ngai ngai cun hlawhhlang zong khi ṭha tein va hal ning mi fel si cu an duh tuk. Hlawhhlang si lo i zohchun awk tlak nu nungak ngaknu lengnu si cu an duh tuk ve. Fifir zong khi an chung muru taktak ahcun miṭha si an duh tuk ve. Miṭha si an duh tuk. Asinain a si kho lomi kan si dih. Duhnak lawng a ngei i a si kho lomi kan si dih. Ṭhat a duh i a ṭha kho lomi, thian a duh i a thiang kho lomi, Bawipa ngeitu si rianṭuan duh i a ti kho lomi cu Bawipa Pathian nih a kan lak i Jesuh Khrih chungah a kan chiah. Step khatnak Korin kuat khat dal khat a hme 30 ah nannih cu amah thawng in Khrih chungah nan um a ti. Kan Lai Bible ah cun Khrih he nan i pehtlai ti. King James Mizo Kawl ti bantuk Kawl Bible zongah tin do di Khrih daw naih ti cia i nang nih erawh ama zarah Krista Isua ah chuan in om ani. Nannih cu Khrih chungah Pathian thawng in nan um. Bawipa Pathian nih a kan chiah. Evi le Adam cu Eden dum ah a chiah i rulpi hlengmang pa a ra i a hlen khawh. An nun a hrawh khawh. A tlauter khawh. Mm. Cun curuang ah Pa Pathian nih Satan nih a tong khawh ti lo ding in a hrawh khawh ti lo ding in a fekmi a hmunmi Zion tlang bantuk a fekmi Jesuh Khrih chuah a kan chiah. Hallelujah! Kan chiah sawhsawh lo in Bible hman in ka fale hna Jesuh Khrih chungah kan chiah cang nan um cang tiah a kan theihter. A kan chiah step khatnak, step hnihnak ah nan um tiah a kan theihter. Bible cathiang hman in a sal hna hmanh in Khrih chungah nan um cang a kan ti. Um tin zuam a herh ti lo. Na um cang timi zum ding lawng ka si. Khrih chungah ka um cang timi a hngalh i a zummi vialte cu Korin kuan hnih dal nga a hme hlei sarihnak ah mi zeihman Khrih chungah cu a um ahcun ser tharmi a si. Ngai hmanh u thil hlun mi vialte cu an lo dih cang. A ṭha tuk. Khrih chungah a kan chiah i Khrih chungah Bawipa a ka kham cang, a ka ngaihthiam cang, a ka chiah cang timi aa zummi vialte cu piangthar, hrin ṭhanmi nan si a kan ti. Hallelujah! Step thumnak a zummi vialte mithar piangthar a kan ti. Khuazei ah dah kan thar tiah cun Khrih ah nan thi a kan ti zong hi minung lei ah si lo, Pathian lungthin ah si. Nun ṭhan kan herhnak cung aw Pathian lungthin ah si. Hrin ṭhan kan herh hi nangmah ah si lo, na pum ah si lo, Pathian lungthin ah khin. Pathian lungthin ah khin dakaw ser ṭhan kan herh. Mithar si kan herh cu. Pathian nih Khrih ah cun a zummi vialte cu piangthar nan si cang a kan ti. Hi ka hmun ah kei ka thar a si lo, khi kanmah pa mah nu khi nanmah umnak cio nan thar a si lo, Jesuh Khrih ah a si. Mi tampi nih khuazei dah na thar ti. Kei cu Thantlang ah, Hakha ah, Lungtar Chiahrawn ah camping nan tuah lio si lo, khi cu kan cawnnak hmun a si. Kan tharnak hmun cu Jesuh Khrih ah a si. Zing Jesuh Khrih cu Zahan nihin zungzal a hmunmi aa thleng bal lomi i hrin ṭhan kan si ahcun zungzal hrin ṭhanmi Pathian fa kan si cang. Hallelujah! Jesuh Khrih a si. Khrih ah siangngakchia kan si lio ah sangbawi kan phi i result a chuah tikah kan mui ah a lang lo. Khoi sambawi na ong ma ong la khoi na cal na mit tiah result khi mit ah a phi tu lei ah kan kawl lo i ong sayin an tarmi ah khin kan zau. E mah nu ong a cupa cu sung ong sayin ah a lang. Pathian nih hrin ṭhanmi cu Calvary ah a tar i ka fapa a zummi cu a ti a zoh i Jesuh Khrih ah Vailamtah cungah cun aw mah nu thar mah pa hrin ṭhan lo. Vailamtah kan result a tar. Jesuh nih a ka zum cang. Jesuh Khrih chungah ka um cang. Pathian nih a ka chiah cang. A zummi paoh cu piangthar a kan ti. A dang hngak hlah. Hngak hlah. Pathian bia khi zumh i rin. Sibawi nih a kan zoh i pawfak peng. Na pawpi cu bantuk in um. Na ril hlei fong operation hau a kan ti ahcun a si lai lo kan ti lo. Vawlei sibawi bia hmanh kan zum ahcun zei ruang ah dah Pathian van le vawlei sertu lih a chim bal lomi zum awk a tlak mi Bawipa nih Khrih ah ka fa nan si cang, piangthar hin ṭhanmi nan si cang a kan ti kan lung a hrin. Satan rianṭuannak si. Pathian bia si. Khrih ah mithar na si. Jesuh Khrih ah. Jesuh Khrih ah khin dakaw mithar kan si cu. Nihin ni tiang kum 30 deng thawngṭha ka chim ve cang. Ka mui ah mi nih Kawl zum lo mi nih kala maw nikarun ah nan kan hmuh tikah hrin ṭhan pan ka ti bal lo ka mui ah a si lo. Khrih ah khin si. Jesuh Khrih ah Pathian fa, Jesuh Khrih ah piangthar, mithar kan si Khrih ah. Khrih ah khin a si. Hihi a ṭha tuk. Jesuh Khrih ah khin a si. Jesuh Khrih ah. Kan hrin ṭhannak hi kanmah ah chiah seh law, ee, kan thlau lengmang lai. Kan tlauter lengmang lai. Kan kalnak kip ah lung lo le vaivuan tukmi philh hman tukmi kan si kan philh lai i kan khamnak kan thlau lai, kan tlauter lai. Amah tu nih Khrih ah khin mithar nan si kan ti. Khrih tu ah khin kan khamnak zong a kan kilven piak, a kan thuh piak ruang ah Khrih a tlau hlan chung paoh kan khamnak a tlau ti lai lo. Hallelujah! Eternal eternity security. Zum awk tlak tuk. Zum awk tlak tuk. A pakhatnak cu Khrih sinak. Ai ai awh piaknak ka von chim ta lai. Mi vialte thi ai mi pakhat cu a thi i Korin kuan hnih dal nga a hme hlei linak kha kan ai kan awh piaknak. Isak cu Bawipa chimning in Abraham nih Moriah tlang ah khin a kalpi i tlang a va phan tikah zei ka ti lai, pulpit hmete ka ti lai, biakṭheng a ser i cu biakṭheng cungah cun a fapa cu hri he a ṭem i cu ahcun a ihter. A ihter i nam a von lak i von chun ding ka si. Von chun ding. Falam Bible sianginn kan rak cawn lio 91 pahnih kum ah khin Reverend Dr. Cuai Sang khi OT survey a kan cawnpiaktu si BTS kum khat kan cawnnak ah khan hi zawn hi Abraham a fapa peknak kong kha kan cawnpiak e. Abraham nih nam a lak i Isak cu ka chun lai ti vancungmi nih rang ngai ai ai Abraham na fapa cungah zeihmanh tuah hlah, ngakchia cungah zeihmanh tuah hlah ti. Aw, vancungmi kha a aw von hak seh law holh kho lo um seh law Isak a thi lai. Cucaah holh nal zong hi a ṭhatnak tam tuk a um a ti. Si ngai. Hi zawn ah khin zeihmanh tuah hlah a ti i Abraham nih hnulei cu hei zoh tikah hri i a ki i awhmi a tangmi tu tucang khi a hmuh. Tucang khi a hmuh i a va tlaih i khakha biakṭheng cungah cun a ṭem i a that i mei urkhangnak ah thawinak ah a pek. Isak ai ah tucang thah a si i cucaah Isak kha thah a herh ti lo, a luat cang. Isak nih tlawmpal tal ka pa ka orhlei ban tal kut tal hi ka kehlei tal a ti lo, a luat cang. Zingka tal hi kei hi ka hmun ah a ti a hau lo. Isak kha tucang nih ai awh sakmi ai awh piakmi kha a thih tiang ca a si, zungzal caah. Cu bantuk in Jesuh Khrih nih ai kan awh piak hnu ah kan nih nih tuah awk pakhat hmanh a herhmi um ti lo. Zeiti vailamtah cungah ka lim cang, it is finished, a hmuh pimi a rak timi khi a sang tuk. Pathian nih tuah a kan fialmi vialte le nawlbia nih u u u tuah u ti hlah u u u a timi vialte Jesuh nih a tuah dih. Ka lim cang, it is finished a rak ti. Nang na tuah herh ti lo. Nang cu na thihnak ka thihnak dingah Jesuh a thi cang. Sual man cu thihnak a si a ti. Bawipa Pathian a fapa tu kha thah cang. Minung hmuh ning ahcun Jesuh Khrih a thi. Sinain Pathian hmuh ning ahcun kanmah tu kan thi. Kanmah kan thi, kanmah tu kan thah cang. Sual man thihnak kan thi cang. Cucaah hremhmun na tlaknak ding a um ti lo. Miluat na si cang. Na umnak hmun ah Bawipa ka lawm tuk Jesuh thawngin miluat na si na ka ti cang caah ka lawm tuk. Lawmnak bia vun chim. Cun kanmah tel venak, kanmah a kan thah venak, Galati dal hnih a hme kulnak ah kei cu Jesuh Khrih sinah vailamtah cungah cun khenchih ka si cang, ka thi cang. Paul nih amah ca lawng a chimmi si lo, Korin kuan ni dal nga hme hlei li ah mi vialte zong an thi cang a ti. Ezekiel 32 cang riat cang kua, Amosa dal riat a hme pasarih pariat pakua ah mi vialte kan thah dih ni ahcun chun lio bak ah ni ka tlakter lai i muihnak ka tunter lai vawlei cungah a ti. Mi vialte kan thah ni ahcun chun bak ah muihnak vawlei cung ka tlunter lai, Bawipa nih a ti. Cucaah vailamtah cung i Jesuh thihnak cu kan thihnak ah Bawipa nih kan rel. Thi timi kha kan zoh ta lai. Theology holh in thi timi hi Evi le Adam theitlai an ei an thi timi kha an pum thi lo cu. An tak cu Eden dum ah pei Pathian hmuh ding ṭih ah an i thup cu. Thei hnah te hna an ṭo e, hnipuan ah an ser i an hruh ko cun aih ko cu. Ke anmah an thi lo cu. Thi timi cu separation. That means separation. I ṭhennak a si. Eden dum ah sual le nan thi timi cu Pathian he nan i ṭhen. Nan thlarau le Pathian thlarau an i ṭhen. Nan thlarau le Khrih an i ṭhen cang tinak a si. Ṭhen. Cun Khrih sinah vailamtah cungah nan thi a kan ti ṭhanmi cu zeidah si tiah cun vailamtah cungah nan thi cang kan thi cang cu timi cu Satan he kan i ṭhen. Hallelujah! Thihnak he kan i ṭhen. Ṭha tuk he. Hremhmun he kan i ṭhen. Sual he kan i ṭhen. Rom dal riat a hme pakhatnak ah Khrih chung i a ummi vialte cu caah thiam lo conak hrimhrim a um ti lo. Khrih nunnak thlarau dan nih cun zeiti thihnak le sualnak chung in a kan luatter cang a ti. A kan luatter cang. Ṭha tuk ee. Hremhmun he na thlarau an i ṭhen cang. Mu sual he an i ṭhen cang, Satan he an i ṭhen cang, thihnak he an i ṭhen cang. Ṭha tuk. An i ṭhen cang. Cucu luat timi si. Galati dal nga a hme pak ah pakhat ah nannih cu Khrih thawng in a luatmi nan si cang i nanmah le nanmah sal ah i canter ti hlah u. Sal ah i canter ti hlah u. Kan ngakchiat lio ah patung pakhat cu Aizawl thonginn ah a tla. An ngaihchia tuk i pastor pa nih thla a campiak i a u le nau pathum an vung kal i Aizawl ah cun amah an vung khanpiak. Aizawl i mirum Pu Sang Ci khi anmah chungkhat a si, anmah zei ka ti lai, anmah phunpi si i rak kan bawm an ti i Pu Sang Ci cu cozah bawi lei zong nih an theih tukmi le an hmaizah ngaimi upat an upat ngaimi si. Cucu amah an khanpiak, an bel kha na luat cang an ti. Tlawmpal thluak tlam tling deuh lo mi si. Kei ka huam lo. Kan ram tlun cu thong in nuam deuh. Zinglei ah ita zeizei changreu puri te hna an kan pe thaw tuk. Zarh khat ah mu sa voi li voi nga an kan pek. Kalape te hna an kan pek lengmang a thaw tuk. Kan khualei i khuate lei i lo rian ṭuan har tuk. Lo rian ṭuan ka huam lo. Kan eidin zong a chia tuk fawn i ka thong inn ah cun nuam tuk. An kan daw tuk. Cucaah ka huam lo ti thong inn ah lut ṭhan. An chuah cang na tein amah tein a lut ṭhan. A nuam tuk a ti. Cu bantuk hi kan tam tuk cu. Cu bantuk. Pakhat patung pakhat nih a sia kum sarih kum riat a tlau cang a timi an hung kawl i tuchung ah cun an hung hmuh. A rak ngan ning cu a ki te hna tihin ṭha taktak lo ma. Cucu mi tam nawn nih an hung tlaih i khua hauka bungkung tang ah cun an hren. Ni chiar sawl a va pek, rawl a va pek, cite va liah, ti a va dinter, kuang te hna va orh i zarh hnih zarh thum cun a ngam tuk cang. Cite von liah i a zat a zat a ki lei le a cal le a ti hin tin a ti peng i tin ci he a ngam tuk cang. Thlakhat a si cang i mi nih a hri phoih cang, a ngam tuk cang, kuang na orh cang, a tlau ti lai lo, a ṭha tuk cang an ti. Siseh a ti. Hri a hrennak hri cu a va phoih. Inn ah cun a lawi ta, a tlun tak. Khoi ka si na sia cu thingpi tangah a thi tiah ni thum hnu an chim. A va kal cu rak thi cu. Zei ruang ah? Sau tuk hi ka a ki hram in a hren cang ruang ah a ka hren peng tiah a ruah i dawi lo khan a hri lawng a phelh piak tikah cun hren ah khan ai ruah i thingpi tangah cun bung tang cun ti dir peng zanlei su tihin tihin a um i tin rawl a pe ti lo cu mu ani cu ka thlah cang ti a ruah cu mu. Ani nih cun a ka thlah lo, ka ki hi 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 a hram hi a ka hren rih ko, a kham tuk rih a hon ti a thi ko. Zumtu zumtu Pathian fa tampi zong hi Jesuh khamnak thawngṭha kan theih tein kanmah lei kan von i zoh tikah ka sual tuk rih i kei cu hremhmun vanram ka kai lai lo kan ti. Kan sual kan palh buin dakaw kan ngaihthiam ti cu na luat cang te cun Bawipa ka lawm ti. Cun Jesuh Khrih nih a kan phurhpiakmi hi kong ah ka hrin ṭhan hnu thawngṭha ka chim len hnu zongah kum nga lunghring lung awṭawm i ka um pengnak cu hi ka lei i sual cawnpiaktu ṭha ka rak neih lo ruangah ka buai. Cu kong cu zei dah si tiah cun Ka van hrin ṭhan ka ah khin biakinn thlacam le Bible carel rumro kum khat ah Bible cathiang i voi hnih bak ka rel cu mu. Genesis bet biathlam tiang khi ka rel voi hnih. Bible ca ka rel tuknak ah ka nu le ka pa nih an ka sik. Ka nu le ka pa an hrin ṭhan rih lo cu maw ka hrin ṭhan ah khuatelei ti cu ka pa pastor a si i zinan vialte mei ka van dih tikah mikhual kan nei tikah van awk kan nei ti lai lo ka fa, na Bible carel hin na luan tuk a ka ti. A von hrin ṭhan ve i ka hrin ṭhan hnu kum li nak ah ai ti cun sual timi um ti lai lo tiah ka rak ruah. Zan khuadei thlacam tuah ka far hi hi hai khol khua um. Zan khuadei thlacam kho ngai mi si. A sinah ka va kal, biakinn ah kan riak, thla kan cam, an nom ning. Chun ah lo rian an tuan ah ka va kal, an hmai ah Bible ca kan rel piak le nan duh ma ka ti. Cu khua um bal lomi pastor fapa piangthar rak tlung ti cu ka bia ngaih in duh ngai, kan rel piak ko caan ti thing cungah khin ka kai ka e Bible ca ka rel piak nuam an ti tuk. Thinhunnak hrihrim minung ah um ti lai lo. Pum huam lonak le mi huatnak, thangchiat cong oih duhnak, ruamkainak zumtu piangthar ah um ti lai lo ka rak ti lengmang. Asinain kum khat kum hnih a rauh tikah pum huam lonak, ruah sur caan zing khuasik tuk caan i zing thlacam ding ka huam lo caan um cang. E e e e keimah he piangthar hrin ṭhan ka si ka ti naten zei ruang dah pum huam lonak keimah um cang, mi huatnak te hna keimah um cang, mi thir hngarnak te hna keimah um cang, zeitin ka thar taktak lo si dara ka ti. Pastor tam nawn ka hal, an ka let kho lo, an ka let kho lo. Bawipa thlarau nih a ka fiantermi cu, zoh tuah u, vawlei sual vialte a phor dihtu Pathian tuufa ti. Jesuh nih a phor dih cang, vailamtah cungah a thihpi cang fawn, a thisen nih a mai milh dih cang fawn i zei ruangah dah keimah ah mi huatnak, thangchiat duhnak, congoih duhnak, hrokhrawlnak a um rih? Ka hrin ṭhan lo dara ka rak ti. A si lo. Jesuh nih a phorhmi cu Korin kuat hnih dal nga a hme hlei kua, Kolosa dal hnih a hme hlei li ah Pathian cazin chung vanta khi pei a hmuh ṭuai cash Jesuh cungah Pa Pathian nih van i kan sual ah sual man thihnak leiba cu amah nih a ṭial van cazin kha a fapa cungah cun a chuan i kan zawtnak vialte he vailamtah cungah thihpi a fapa thisen a mai mil dih cang. Kanmah lei zoh loin a fapa a zoh i sual nan ngei ti lo, mithiang nan si cang, rau kan ruat ti lai. Isaiah dal khat hme hlei riat, nan sualnak cu maw a sen in sen hmanh sehlaw hawhra bantukin kan thianter cang. Nan sualnak cu a dum in dum hmanh sehlaw tuhmul bantuk in kan varter cang, kan ngaihthiam cang, ka sinah ra u, Bawipa nih a ti. Kanmah lei zoh loin Jesuh a zoh i mithiang nan si a kan ti. Kanmah kan i zoh cun hi lei ah hin sualnak a khat in um. Hihi mu kan thih tiang an um lai i amah bel cu Thiang Thlarau a kan pek cang ruangah duhnak timi sual hrokhrawlnak hung chuak, thinhunnak te hna hung chuak tawn hmanh sehlaw Thlarau thawng in kan lenglei ah chuak kho ti lo a kan control piak. A control kho lo i duh paoh a nungmi cu tisa mi, carnal man tiah Bible nih a ti. Pumsa duhnak i a nungmi tinak si. Piangthar phun hnih um. Cu thlarau aw ning a nungmi le mah duh ning i a nung pah tawnmi. Hika zawn ah hika sualnak a phor lo Khrih nih na lungthin hrokhrolnak thinhunnak a phor lo, phor seh law zumtu vialte cu van mithiang bantukin kan thiang dildel lai. Kanmah hrokhrolnak nih chim duhnak thinhunnak pakhat man a um ti lai lo. Tu na lung chuah mi cong oi duhnak um cu mu. A caan caan kan von rum cu ruamkainak zong um ko cu mu kanmah ah. Asinatein dohpiaktu thlarau kan neih ruangah cucu dakaw nifa ka thi tawn, ka thi ṭheo a ti. Mi ho paoh kan zul a duah cun amah vailam tah pu in ka zul seh a ti. Vailam tah ti cu thihnak a si. Cu minung hlun hi ka i hrokhrawlnak te hna Bawipa Pathian bia i thah lengmang a hau. Chawl bantuk an si, sam bantuk si. Kan sam i kan met i kei le bang cu thla hnih ah voi thum lengmang ka le meh a hau, a tlawmnak a bi. Upat hnu zongah kan sam hi ṭhang lengmang, kan hmul zong hi, kan tin zong hi. ṭhang lengmang. Cu bantuk in kan chunglei minung hlun tisa nak hi thawngṭha kan ngaih i pum kan i pek lo ahcun rak ṭhang rak cor hluahmah i Pathian biatak kan ngaih tikah cu biatak nih cun a kan hlonpiak, a kan sahpiak, a kan thaipiak. Cu ruangah kan hna ngam tawn. Tlawmpal kan dai ṭhan ahcun a vun cor thluahmah ṭhan a ṭhang kan thih hlan chung. Cucaah nifa do awk chunglei ral kan nei. Hrokhrolnak, hakkauhnak, Pathian bia kan um ahcun kan chunglei ah an rak i hngilh. An um ti lo si lo. Zeitluk thlarau mi zong nungak duhnak, phaisa duhnak a tlau dih timi um lai lo. Nu zongah khin sui le ngun duhnak timi an chung a tlau dih timi um lai lo. Kanmah um peng na tein Thiang Thlarau nih a kan uk ruangah a cawl kho lo tu khi si. Rian a ṭuan kho lo lawnglawng khi si. U le nau hna, u le nau hna, hika ummi dohpiaktu thlarau kan nei. Thlarau nawl na ngai Bawipa ka dohpiak, keimah nih sual ka doh kho lo, ka hakkauhnak ka doh kho lo, ka hrokhrolnak ti peng law zeitik ah dah nak in teipiak na thei lai lo. Na thei lai lo. Teitu Bawipa kan nei cu mu. Cu si. Khrih ah mithar kan si. Khrih ah Pathian fa kan si. Khrih ah thiamcomi kan si. Khrih ah ngaihthiam cangmi kan si. Khrih lawng lawng khi zeizong e kan zeizong dingah Bawipa nih a kan pek, a kan thimpiak. Khrih ah si, nangmah ah si lo. Jesuh Khrih khi zoh peng. Khrih ah. Satan nih cun nangmah le nangmah i check a kan ti. Hrin ṭhan hnu ah i zoh. Van kai ding tlak tiang in mun na thiang maw na chunglei i zoh. Hrokhrolnak maw i zoh. Hakkauhnak um maw i zoh. Mi thil hngarnak um maw zoh a kan ti. Kanmah sual khat kan hmuh tikah kan hnabei dong lengmang. Nangmah si loin amah tu Isaiah 45 hme 22 ah ka dawtmi ka fale hna hi ka lei hi zoh u, ka sin ah nan khamnak um, khamnak cu keimah lei ah si, hi lei ah zoh u a ti. Bawipa Pathian nih hi lei Khrih lei zoh u a ti. Satan nih nangmah le nangmah i zoh ti. Kan i zoh i kan ral ṭha ngam lo cu, kan ral chia cu, zei ruangah kan tlamtlin lonak lawng te a lang. Khrih ah cun ngaihthiam kan sinak a lang. Ngaihthiam kan sinak a lang i zing ni ceu dawh bantuk in lunglawmnak Bawipa sin in kan hmuh tawn. Kanmah le ahcun hnabeidonnak lawng te Khrih khi zumnak min in zoh lengmang law lunglawmnak in a khat lai. Jesuh Khrih ah ngaihthiam na si cang, Pathian fa na si cang. Thawngṭha kan ngaihmi Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen.